Ini lancar? Oh, lancar, Pak. Bagus, ya. Tu yang memang tim sukses tu. Mantap. Ini rancak, ya? Rancak. Lah selesai sudah, ya? Lah, Pak. Anggarannyo kan lah cukuik, kan? Pas. Yolah, caliak ka lapang lah, ya. Batu ko sia? Oh, batu memang siko posisi. Iyo, siko, Pak. Aturannyo batu ko dipindahan. Oh, pindahan. Ah, jadi datang di ateh ko. Jadi urang lalu di bawah. Oh, di bawah. Ah, jadi ko kan tambek sabananyo ko. Iyo, iyo. Ah, jadi batu ko di ateh. Oh, di ateh, Pak. Ko bawik masih balabiah, ya? Bisa kurang, Pak. Ah, dikurang ciek. Iyo. Ko mah, bia. Iyo, ko proyek lah salasai lah 1 persen, Bang. Iyo, kalau bisa, kalau bawik balabiah, dikurang ciek. Jadi anggaran tu samo, ya. Iyo, iyo. Oh, balabiah bawik ciek. Ah. Ko a tujuannyo ko? Urang baru mode ko mah. Lagak se bagarah tu. Mansurvei. Dituruik lah dulu ah. Ah, jadi, panjang jalan lah cukuik kan 50 sasuai anggaran? Lah, Pak. Lah, ya. Lah. Tu nan paralu. Sapanjang tu, tadi ka sinan tu, ya. Oke. Kali memang ndak ado kekurangan anggaran, ya? Ndak, pas, Pak. Pas. Berarti labiah tadi bawik sajo, nak? Ya, bawik labiah ciek. Ah, jadi kalau masalah iko ko, iko besar ko, proyek besar aman ko. Aman, ya. Ah, jadi iyo memang model itu kalau tim tu. Ya. Bara anggaran sabanyak tu kito kucurkan. Yo. Ah, nah, ya. Itu mantap tu. Karena itu untuk masyarakat. Iya, iya. Ah, sanang masyarakat kan. Ah, masyarakat sejahtera, ya kan? Iya, sejahtera. Ndak pakai H tu. Ah, ya. Sejahtera. Oh, sejahtera. Ah, jadi sejahtera masyarakatnya. Iya. Mantap. Jadi, ya. Acara, Pak. Ah, awak se mah. Ini di bawah. Baru, Pak. Acara apa, Pak? Ko siap anu proyek, Pak. Masurvei proyek. Yo. Jadi, pikiran ambo ko kan lah salasai sado. Tapi, apo tadi, batu sinan tu tadi, ah? Ah, jadi batu tu kalau bisa dinaiakan ka ateh. Ah, jadi, bisa lah urang lalu di bawah. Ah, tu kurang ciek tadi. Tapi kalau lah sadonyo, lah salasai sado, lah mantap. Samo, anu namonyo, rabat beton lah salasai lah. Sekitar 50 meter lah salasai. Ah, iyo. Lah panek ngecek, Pak? Aduh, salah. Ah, tu. Ambo mangecek muncuang ambo. Dak, ko Pak ko baru nampak dek ambo, dapil bara, Pak? Ambo dapil 10. Ah. Dapil 10 se, Pak. Ko dapil 9 nan mangarujoan, Pak. Dapil 9? Oh, jadi ndak dapil 10 ka dah? Dapil bara, Pak? Dapil 9 ko, ko wilayah dapil 9 ko mah. Kama badoan proyek, sambarang kanai. Sambarang lah. Jadi ndak tantu dapil ka dah. Ndak tantu ado, Pak. Jadi sambarang loncekan pokir, kaitu. Pokir, ya? Yo. Cuma pitih ka masuak ni, Pak. Deh, takeko dewan ini gua. Ndak tantu dapil deh, dah. Tapi ndak baa doh. Ndak baa doh. Nah, ini nampak di sana. Salah dapil. Ah, salah dapil, ya. Ah, jan sampai mode itu, dunsanak, ya. Jan sampai mode itu, mamana, jan sampai mode itu. Antah dewan nan salah, antah tim sukses nan salah. Marang cucuak. Marang cucuak. Ah, batu gai, batu gai di ateh wawang. Ah, bisa. Ah, dicaliak dulu lah. Ikuti terus perjalanan kami manjalejeh tipe-tipe caleg berikutnya. Ah, dibuka. Bajalan kamari ya. Tapi, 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 tapi. Iyo, Pak. Anggalak. Duo pak tu sakali masuak-masuak deh. Ah, lah. Dah baa doh. Jadi dah baa.